Hjónin sem eiga gæðakokka urðu fyrir aðkasti á almannafæri og drukkið fólk hringdi í þau á nóttunni eftir að matvælastofnun sakaði fyrirtæki vörusvik. Fyrirtæki var sýknað að fullu og hefur fengið skaðabætur. Tekist hefur að bjarga 40 manns úr rústum húsa eftir jarðskjálftann í Tyrklandi í gærkvöld. Minnst 22 eru látnir. Tvær rútur með 38 farþega fuku út af veginum yfir Helliseiði í vonskuveðri í morgun. Aðgerðastjórn var virkjuð á Selfossi vegna slyssins en hlúð var af farþegunum í Helliseiðarvirkjun. Kínverjar hafa ákveðið að banna skipulagðar hópferðir til og frá landinu vegna kórónaveirunar. Stjórnvöld í Hong Kong hafa lýst yfir neyðarástandi. Bolinn Óli í Iowa í Bandaríkjunum er ekki eins og önnur naut. Hann sýnir fjölbreyttu félags- og tómstundastarfi og heimsækir reglulega þjónustu miðstöðvar fyrir eldra fólk. Gott kvöld. Fyrrverandi eigandi gæðakokka segir matvælastofnun hafa framið á sér mannorðsmorð og tekið fyrirtæki af lífi þegar stofnunin sakaði hann vörusvik fyrir 7 árum. Hann og eiginkona hans hafa orðið fyrir árásum fólks á almannafæri sem sakaði þau að vera glæpamenn. Fyrirtæki var sýknað á öllum ásökunum og eigandanum dæmdar skaðabætur. Fyrir 7 árum sakaði matvælastofnun fyrirtæki gæðakokka vörusvik. Að framleiða nautabökur án þess að arða nautakjöti væri í þeim. Rannsókn matvælastofnunar byggðist á einu sýni. Við tók 7 ára ferli þar sem eigandi gæðakokka var alfarið sýknaður af öllum ákærum og ásökunum. Hæstiréttur húðskammaði matvælastofnun fyrir framgangsinn og dæmdi að greiða skyldi eiganda fyrirtækisins skaðabætur. Til að byrja með var náttúrulega mannorðsmorð og fyrirtæki náttúrulega tekið að lífi. Og við sögðum upp öllu starfsfólki. Magnús segir að hann hafi í einu vetfangi mist nær alla viðskiptavini sína. Mánaðarveltan farið frá 20 milljónum niður í 2 á einum mánuði og hann þurfti að leita sér að vinnu. En Magnús hefur verið matreiðslumeistari í áratugi. En það var hægara sagt en gert. Ég sótt vinnu hérna í Borganesi á N1. Stöðvastjóri sagði við mig að það var örgulega gott að fá mig í vinnu. Ég var í hókinu að reynslu. En mannorðið væri þannig að ég myndi örgulega fæla frá. Eftir að Hæstiréttur úrskurðaði að matvælastofnun skildi greiða Magnúsi skaðabætur komst dómskvaddur matsmaður að þeirri niðurstöðu að skaði Magnúsar væri 209 milljónir. Þá pantaði matvælastofnun yfirmat þar sem niðurstaðan var að skaðin væri 70 milljónir. Samkomulag náðust áramótin og Magnús fékk 50 milljónir króna sem með vöxtum gerir 112 milljónir í dag. Magnús segist hafa lagt á það áherslu allan þennan tíma að standa í skilum við birgja og aðra og ekki að setja fyrirtæki í þrot. Við það myndu margir tapa miklum fjárhæðum. Ég gerði svo uppi þá við fyrsta tæki fyrir leið og bætinu að komu þannig að það var ekki eins og ég var að stinga þessi vasan. Þetta bara fór í það að halda sagt, mannorðinu og gera vel. Magnús segir það hafi verið ógnvænlega lífsreynslu að vera á svipstundu fyrir 7 árum sviftur mannorðinu og í raun útrópaður svikahrappur í fjölmiðlum og á samfélagsmiðlum. Bara eins og ég segi þér eina stutta sögu. Frúin mín var í kjörbúðinni og hérna það kona lappandi að henni. Hún heldi sér yfir hana og sagði við hana, getur þú ímyndaðir hvað þeir eru búin að gera þessu samfélagi hérna? Þeir eru búin að gera Borganes að glæpa samfélagi og það var hringt í okkur á næturnar. Fólk sem var á fylliríi, talandi bökurnar og biðjandi bætur af því að maður var að plata það til að borða grammeti. Magnús segist þrátt fyrir allt ekki vera bitur og að góðir vinir hafi stutt dyggilega við bakið á hjónunum. Við erum alveg búin að ná okkar rétta nafni í dag. Já, það vil ég meina, sko. Minnst 22 eru látnir eftir jarðskjálfta af stærðinni 6,8 í austurhluta Tyrklands í gærkvöld. Tekist hefur að bjarga 40 manns en yfir 20 eru enn fastir í rústum húsa. Skjálftin reið yfir rétt fyrir klukkan 9 í gærkvölda staðartíma. Miðja skjálftans er nálægt bænum Sivrice í Elasík héraði. Tölver skelfing greip sig meðal fólk sem þusti út á götur af ótta við að hús hrindu ofan á það. Yfir 1200 slösuðust í jarðskjálftanum þar af nokkrir í nágrannabæjum og 100 bygginga skemmdust. Strax var farið á fullt við að leita að fólki í rústunum og voru 2000 björgunarmenn sendir á vettvang. Það bar árangur.
40 manns hefur verið bjargað á lífi úr hrundum byggingum. Meðal þeirra var ófrísk kona sem hafði verið föst í braki í 12 tíma. Yfir 20 þó enn saknað. Stjórnvöld hafa dreift teppum, tjöldum og rúmum á svæðinu til að koma þeim sem hafa ekki í nein hús að venda í örugt skjól. Það sem enn finnast eftir skjálftar mælst til þess að fólk snúi ekki aftur til síns heima strax. Recep Tayyip Erdogan forseti Tyrklands heimsótti hamfarasvæðið í dag. Þar hét hann því að ríkið myndi gera allt sem það gæti til að hjálpa þeim sem eiga sárt að binda vegna skjálftans. Tvær rútur með 38 farþega fuku út af veginum á Hellisheiði á 9. tímanum í morgun. Engin meiðsl urðu á fólki en mikill viðbúnaður var vegna slyssins. Vonsku veður var á Hellisheiði þegar slysið varð. 20 metrar á sekundu, talsvert snjófok og hálka. Rúturnar tvær fuku út af í nánast sömu vindkviðunni. Sú stærri hélst á hjólunum utan vegar en sú minni fór á hliðina og endað 10 metra frá veginum. Aðgerðastjórn var virkjað á Selfossi og loka þurfti veginum tíma vegna slyssins. Fyrstu tilkynningarnar eru sem sagt þær að þær tvær rútur hérna út af í 17 manns í þeirri rútunum sem var veltur og það fylgir því að það ekki talið slys á fólki en á meðan að viðbragðsaðilar eru ekki komnir á vettvanga þá keyrum við bara áfram á fullu viðbragði. Þeir voru boðaðir út allar tiltækar sjúkrabifreiðar hérna á Selfossi, kom sjúkrabifreiðar úr Reykjavík á samt aðstoð á lögreglunni á höfuðborgarsvæðinu og svo voru reistar út björgunarsveitir þá til aðstoða líka. Farið var með farþegana í Hellisheiðarvirkjun þar sem hlúð var að þeim þar til tvær rútur komu og sóttu þau. Vegurinn Hellisheiði var opnaður á nýjum eittleitið þegar rúturnar höfðu verið fjarlægðar af slysstað. Í þessu tilviki þá blessunarlega reyndust allir óslasaðir. Hluti hópsins hélt áfram ferðinni sinni eftir að voru komnar rútur til að sækja þau en mér skilst að hinn hópurinn hafi sem að semst lent í veltinu þeir hafi snúið við og farið til Reykjavíkur. Það fólk hefur væntanlega verið nokkuð skelkað. Jú, það var svona smá beygur í fólki eftir þetta en mér skilst að það hefði nú svona farið tiltölulega fljótt af þeim. Hópferðir innan Kína og út fyrir landi hafa verið bannaðar til að hefta útbreiðslu kórónaveirunnar. Tilkynnt var í gærkvöld 2 ný lönd sem hún hefur náð til. Forseti Kína segir að sigur vinnist í baráttunni við veiruna sem 41 hefur látist úr. Hlutinni gerðust býsna hratt í gærkvöld og í morgun. Fyrstu tilfellin voru staðfest í Ástralíu og Frakklandi. Borgum í Kína sem haldið í einangrum fjölgaði úr 13 í 18 og í Hong Kong var lýst yfir neyðarástandi. 第一,我哋將無限期暫停來往湖北武漢的航班同高鐵。呢啲嚟自武漢的高鐵同航班已經係停咗啦,不過我哋清楚講,直至到疫情係好明顯受控呢,我哋都唔會係開返呢啲航班同高鐵。 Viðburðum þar hefur verið aflýst þar á meðal Hong Kong maraþoninu sem átti að vera 9. febrúar. Þar eru 5 staðfest tilfelli en yfir 100 manns í skoðun. Þá þurfa þeir sem koma frá meginlandi Kína að skrifa undir heilsufarsyfirlýsingu. Kínverjar hafa gripið til sífellt harðari aðgerða til að hefta útbreiðsluna. Hópferðum innan Kína hefur verið aflýst og hópferðum út úr landinu aflýst frá og með mánudeginum og engar rútur fá að fara til og frá höfuðborginni Peking. Xi Jinping forseti Kína stappaði stálinu í þjóð sína í dag. Hann sagði Kínverja geta unnið baráttuna við veiruna þrátt fyrir að staðan væri alvarleg. En fjölgun tilfella eykur líka álagið á sjúkrahúsinu í Wuhan þar sem tilfellin eru flest. Þar hefur myndast örtröð og fólk þurft oft að bíða lengi eftir lækni. Ákveðið hefur verið að byggja 2 spítala á næstu 2 vikum með samtals yfir 2000 rúmum til að hægt sé að meðhöndla sjúklinga. Aðrir halda sig svo heima og það tekur á. For many of us keeping to ourselves kind of in isolation attempting to stay away from, you know, other people from public areas and whatnot. And I think the term cabin fever is probably coming into play here. So a lot of us are kind of, how do I put it, getting a little restless. Hallgrímur, nú hefur veiran greinst í 2 nýjum löndum í gærkvöldi. Hversu útbreitt er hún orðin? Ja, það nú ennþá þannig að langflest tilfellin eru á meginlandi Kína eða 1360 af rúmlega 1400. Og langflest þeirra eru í nágrenni við Wuhan þar sem veiran á upptök sín. Nú í öðrum löndum eru tilfellin enn teljandi á fingrum annarar handar í hverju landi fyrir sig. Það eru 5 staðfest tilfelli í Hong Kong og 2 í Macau sem eru bæði sjálfstjórna hér innan Kína. En í Hong Kong hafa menn miklar áhyggjur á að menn fleiri séu smitaðir þar.
Svo er smit í nokkrum öðrum Asíulöndum, flest í Tælandi eða 5, en það eru 7 önnur lönd þarna í nágrenni við Kína sem það sem tilfelli hafa greinst. Nú Ástralía tilkynntum sín fyrstu tilfelli í gærkvöld, þau eru orðin 4 núna. Svo kom upp tilfelli í Frakklandi, fyrst var tilkynntum 2 í gærkvöld og svo bættist það 3. viðstuttu seinna. Og síðan það eru fyrstu tilfellin sem greinast í Evrópu og svo eru 2 tilfelli í Bandaríkjunum og annað þeirra var tilkynntum í gær. Þannig að þó að þetta séu orðin nokkur lönd, þá þau eru 11 fyrir utan Kína, þá þetta ennþá afar fá tilvik og það þannig að landlæknisembættið telur ekki, hér á landi telur ekki ástæðu til þess að ég allavega auka viðbúnað sinn þrátt fyrir þessa auknu útbreiðslu. Það mitt svo staðan núna. En Bandaríkjamenn hafa ákveðið að gera ráðstafanir vegna embættismanna í Wuhan? Jú, stjórnvöld eru að undirbúa að senda leiguflugvél þangað til að ná í þá bandarísku starfsmenn sem vinna á ræðismannaskrifstofin í borginni og fjölskyldu þeirra. CNN var að greina frá þessu núna rétt áðan en það smáatriðin eru ekki alveg komin á hreint þannig að það ekki alveg ljóst hvenær þetta gerist. Einmitt. En bara rétt áðan ég sleppið í lokin, ferðabann Kínverja sem sagt var frá hér í upphafi, ja, það mun væntanlega hafa einhver áhrif á ferðaþjónustu hér á Íslandi, þar að segja fjölmargir Kínverja að koma hingað. Ja, það ekki ólíklegt, þetta bannreindar fyrst og fremst fyrir náttúrulega kínverskar ferðaskrifstofur, það kínversku ferðaskrifstofur sem eru að sjá ferðir, en náttúrulega Kínverjar eru orðin býsna stór hluti af ferðamönnum hér, þannig að það þó að þetta sé tímabundin ráðstöfun, þá ekki ólíklegt að áhrifin verði töluverð. Einmitt, kæra þakki fyrir þetta, Hallgrímur. Við stúum okkur öðru því 8 verkamenn frá Austur-Evrópu og Vesturhluta Asíu voru handteknir í umfangsmiklum aðgerðum lögreglu í Vesturbæ Reykjavíkur í vikunni. Mennirnir eru grunaðir að hafa sótt íslenskar kennitölur með fölsuðum skilríkjum. Á annan tur lögreglumanna fór í umfangsmikla aðgerð á framkvæmdasvæði við Seljaveg í Vesturbæ Reykjavíkur á þriðjudaginn. Aðgerðin var samstarfsverkefni lögreglunnar á höfuðborgarsvæðinu, embættis ríkisskattstjóra, vinnueftirlitsins og vinnumálastofnunar. Afskipti voru höfð af 20 manns en 8 erlendir verkamenn voru handteknir. Þeir eru grunaðir að hafa skráð kennitölur sínar í þjóðskrá á fölskum forsendum. Skúli Jónsson aðstoðar yfirlögregluþjónn á höfuðborgarsvæðinu sem stýrði aðgerðum segir að grunur hafi upphaflega vaknað hjá þjóðskrá í lok árs í fyrra að umsóknir mannanna íslenskar kennitölur hafi ekki verið í lagi. Mennirnir framvísuðu vegabréfum og öðrum skilríkjum frá EES-löndum en ríkisborgarar EES-landa geta fengið kennitölur hér á landi á grundvelli ráningasamnings. Síðar kom í ljós að skilríkin voru fölsuð og hafði meðal annars verið skipt mynd á einhverjum þeirra. Hinir handteknu voru færðir á lögreglustöð og þar kom í ljós að 6 þeirra voru frá Georgíu, 1 frá Turkmenistan og 1 frá Tadsjikistan og þeir höfðu því ekki atvinnuréttindi hér á landi. Mönnunum hefur verið gert að halda sig á höfuðborgarsvæðinu en þeir þurfa að gefa sig fram á lögreglustöð 3 í viku. Útlendingastofnun skoðar nú hvort þeim verði vísað úr landi. Íslenskur undirverktaki sem réð mennina í vinnu hefur verið kallaður í yfirheyrslu og nú verið að fara yfir skýringar hans. Skúli segir að málið sé óvenju stórt og rannsókn þess hafi verið óvenju umfangsmikil. Félagsmálaráðherra ætlar að hefja skoðun á því að setja lög sorgarorlof sem foreldrar sem missa börn gætu átt rétt á. Hann telur einnig rétt að skoða hvort fólk sem missir maka ætti eiga kosta á slíku orlofi. Formaður velferðarnefndar tekur einnig vel í hugmyndina og bæði telja að þverpólitísk samstaða gæti náðst málið. Fram kom í fréttum RÚF í gær að tillögu að innleiða sorgarorlof fyrir foreldra sem missa börn yngri en 18 ára vex fylgi í Danmörku. Félagsmálaráðherra þykir hugmyndin að leiða slíkt í lög hér á landi skynsamleg. Vegna þess að þau áföll sem fylgja því að missa barn geta verið gríðarleg og þetta held ég að sé eitthvað sem við ættum að skoða og ég hugst núna í framhaldinu sita í gangi einhverja vinnu inn í ráðuneytinu þar sem við ætlum að skoða þetta og kalla til alla svona helstu hagsmunaaðila. Mér finnst þetta mjög góð hugmynd og mjög verð skoðunar. Að minnstakosti 4 flokkar á danska þinginu hafa lýst yfir stuðningi við hugmyndina, jafnt flokkar í stjórn sem stjórnarandstöðu og flokkar til vinstri og hægri. Ásmundur Einar og Helga Vala telja einnig að þessi hugmynd eigi eftir að njóta þverpólitísks stuðnings hér á landi. Já, ég held það vegna þess að þetta þannig mál að það á ekki að spyrja að pólitískum skoðunum eða hver menn liggi í hinum pólitíska litrói. Ég held að það hljóta að verða einhvers konar sátt að ræða þetta allavega. Mér finnst þetta góð mynd.
Ásmundur Einar telur rétt að skoða hvort fleiri sem eiga sárt að binda ættu jafnvel eiga rétt á sorgarorlofi. Það sem við værum að tala líka mæður eða feður sem að myndu missa makasinn frá börnum. Þannig að það gæti verið skynsælt að skoða þetta í aðeins víðara samhengi og ég held að þetta sé bara gott tilefni til þess að hefja slíka vinnu. Klakastífla veldur því að Hvítá flæðir yfir bakka sín og er heimreiðin að minnst tveimur bæjum ófær fólksbílum. Bændur segja litla hættu á tjóni á öðru en girðingum. Áin flæðir yfir bakka sína á milli bæjana Brúnastaða og Austurkots vegna klakastíflu. Heimreiðin að Austurkoti og Oddgeirshólum er ófær fólksbílum. Það flæðir yfir Oddgeirshóla veginn upp til móts við afleggjarann að Austurkoti og vatnavextir hafa aukist eftir því sem liðir hefur á daginn. Bændur segja litla hættu á tjóni á öðru en girðingum. Það eru allar skepnur inn með hross og það eru komnir öðru skjól og það eru áttilega, það eru helst bara gæti vera að skemma skirðingar eða eitthvað svona. Sko. Varðstjóri lögreglunar á Selfossi segir að bæði lögreglan og veðurstofan fylgist náið með stöðunni. Hætta geti stafað af klakastíflunum ef vatnavextir aukast. Bændur hafa þó ekki miklar áhyggjur. Nei, ekki miklar. Þetta getur verið óskelegt þegar að vera að frista á svona, þetta mikið vatni yfir túnum og öðru. Það getur skemmt við að vera lengi. Sko. Annars hefur við ekki áhyggjur að þessu nýtt. Það gengur yfir eins og aðrar hamfarir. Kostnaður við nýja vatnsrennibraut við sundlaugina á Húsavík var 30 milljónum meiri en áætlað var. Í úttekt á verkinu eru gerðar alvarlegar athugasemdir við undirbúning og eftirlit með fjárfestingunni. Nýja rennibrautin var vígð í fyrra sumar við hátíðlega viðhöfn. Þá var ljóst að verkið hafði farið umtalsvert fram úr áætlun og var ákveðið að fá KPMG til að gera úttekt á fjárfestingunni. Í úttektinni eru gerða margvíslegar og alvarlegar athugasemdir. Þannig hafði engin kostnaðaráætlun verið gerð þegar verkið var sett á fjárhagsáætlun. Og áætlunin sem síðar var lögð fram ekki uppfærð eftir því sem verkinu vatt fram, en þá hlóðst utan á það umtalsverði kostnaður. Ekki var farið í útboð á veiga miklum verkþáttum sem fóru töluvert fram úr áætlun og vegna ófullnægjandi undirbúnings urðu tafir á uppsetningunni. Það kallaði á aðra kostnaðarliði eins og geymslugjöld og gámalegu. Kostnaður við rennibrautina er nú komin upp í 65 milljónir. Forseti sveitarstjórnar segir að nú þegar sé búið að breyta ferlum til að koma í veg fyrir að þetta endurtaki sig. Meðal annars ráðið í starf á framkvæmdasíðu sem hefur eftirlit með þessu. Ráðin funda núna einu sinni viku en þegar þetta hófst þá var bara fundum mánaðarlega. Þannig að upplýsingaflæði er betra. Fulltrúar minnihlutans gagnrýna sérstaklega að ekki hafi verið leitað samþykki sveitarstjórnar vegna útgjalda og fjárfestinga. Þannig hafi verið farið á svig við stjórnsýslulög. Og það eina sem við erum að gera og reyna að vinna okkar vinnu gagnvart okkar flotta samfélagi er það að menn fari bara eftir þeim lögum og reglum sem er framkvæmdir gilda. Það er ljóst að það hefur ekki verið gert. Brúarvinnuflokkur vegagerðarinnar í Vík stendur nú í ströngu austur á héraði við að lengja líftíma Lagarfljótsbrúar. Þegar fyrsta brúin yfir Lagarfljót var vígð árið 1905 var hún lang lengsta brú landsins 301 metri. Núverandi brú var svo byggð tvíbreið hálfri öld síðar að hluta á undirstöðum gömlu brúarinnar. Nú er skipt um allt efra brúargólfið og hluta þess neðra. Timbrið í neðra gólfinu er frá 1957 og það er bæði orðið fúið og svo bara marið undan umferðinni og orðið ekkert naglhald og svo mottuna sem voru orðna voru orðna mjög brotnar og mikið dekkjatjörn. Ýmislegt má smíða úr gömlu tjörusónu brúartimbri og má fólk hirða úr haugnum. Mikil umferð er yfir brúna á milli Egilsstaða og Fellabæjar en þar liggur líka þjóðvegur 1. Umferð er stýrt með ljósum og var hraði nýverði lækkaður eftir óhapp. En svo telja mér nú að þessi brú sé nú bara að syngja sitt síðasta eins og hún leggur sig. Burðavirkið er náttúrulega gamalt sko, hluti af staurunum síðan upp úr 1900 sem hún stendur á sem voru reikið niður undir gamla brú sem var hér á undan. Sko. Okkur var tjáð að þetta væri aðgerð sem að lengja líftíma innan 10 ár þá ætti að vera komin nýja. Steypa þarf utanum suma stöplana til að brúin endist, þangað til nýbrú verður byggð frá grunni. Það er áformað á þriðja tímabili samgöngu áætlunar 2029 til 2033.
Samkvæmt skipulagi Fljótsdalshéraðs ætti Lagarfljótsbrú hinn þriðja að vera nánast á sama stað, rétt innan við núverandi brú. Það þykir hins vegar óhentugt í framkvæmd og dýrt, þar sem lokað þyrfti hluta núverandi brúar á framkvæmdatíma og byggja bráðabirðatengingu inn á brúna Fellamein. Til greina kemur að endurskoða skipulagið og finna Lagarfljótsbrú nýjan stað. Í dag var opnu á Siglufirði sýning 17 útskriftarnema við Listaháskóla Íslands. Nemendurnir hafa dvalið á Siglufirði undanfarnar tvær vikur á vegum Alþýðuhússins þar undir handleiðslu Aðalheiðar S. Eysteinsdóttur og Sindra Leifssonar. Auk þess að vinna við listsköpun þennan tíma hafa þessir upprennandi listamenn kynst heimamönnum og annarri menningastarfsemi á Siglufirði og í Eyjafirði. Sýningin í Brugghúsi Segul 67 og ber yfirskriftina 17 nemendur og eitt fokkað upp. Þar getur að líta afrakstur þessara tveggja vikna dvalar á Siglufirði sem eflaust hefur mótað þessi verkefni listnemana. Eldri borgarar í Iowa í Bandaríkjunum kalla ekki allt ömmu sína og hoppa óhræddir á bak Óla sem 14 ára tutti sem heimsækir reglulega þjónustumiðstöðar fyrir eldra fólk. Óli vegur tonn og það getur tekið eiganda hans Jason Dent ansi langan tíma að koma honum á milli staða. En Óli alla jafna með mörg frekar óhefbundin verkefni í hverri viku. Hello everyone! Óli heilsar upp á sitt fólk og svo fá þeir sem vilja að fara á bak og það eru sumir að gera í fyrsta sinn langt komnir á tíræðisaldur. Have you ever been on the back of a bull before? Never, never. Why did you wait 96 years? I don't know. I think it's because I got wiser. En þetta eru þetta ekki fyrir alla. I want to go down. You want to go down? Oh, you made it! You made it! She had a great time. Óli hversmanns hugljúfi og hefur vakið mikla lukku meðal eldra fólks í Iowa. Hann nokkurs konar meðferðarbóli og sinnir fjölbreyttu félags- og tómstundastarfi. I'm trying to celebrate him because I think he's awesome and I feel like these people are awesome. Og þá að veðri það lægir í kvöld og nótt og styttir upp að mestu austlæg 8 til 15 metrar á sekundu vestan til á morgun en hægari suðlæg og breytileg austanlands. Víða dálítil til snjókoma en léttir til landið norðanvert undir kvöld. Kólnandi veður og víðast vægt frost á morgun á láglendi en alltaf 10 stig til fjalla. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðri strax að loknum íþróttum og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér íþróttafréttir kvöldsins. Það var hart barist í leiknum bronsið á Evrópumótinu í handbolta í dag. Noregur og Slóvenía mættust í bronsleiknum sem ný lokið. Keppni á Reykjavíkuleikunum fer vel af stað og Íslendingar gáfu sterkum erlendum keppendum ekkert eftir í dag. Norska undrabarnið Erling Braut Haaland heldur frábæri byrjun sinni hjá Borussia Dortmund áfram. Þetta var margt fleira í íþróttum hér á eftir. Og þá var ekkert nema að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Hjónin sem eiga gæðakokka eru fyrir aðkasti á almannafæri og drukki fólk hringdi í þau á nóttunni eftir að matvælastofnun sakaði fyrirtæki vörusvik. Fyrirtæki var sýknað að fullu og hefur fengið skaðabætur. Tekist hefur að bjarga 40 manns úr rústum húsa eftir jarðskjálftan í Tyrklandi í gærkvöld, minnst 22 eru látnir. Tvær rútur með 38 farþega fuku út af veginum yfir Hellisheiði í vonskuveðri í morgun. Aðgerðastjórn var virkjuð á Selfossi vegna slyssins en hlúð var að farþegunum í Hellisheiðarvirkjun. Kínverjar hafa ákveðið að banna skipulagðar hópferðir til og frá landinu vegna kórónaveirunar. Stjórnvöld í Hong Kong hafa lýst yfir neyðarástandi. Þessum fréttatíma lokið en við segjum ykkur áfram fréttir á rú.is og í útvarpi. Takk fyrir samfylgdina og hafið það sem allra best.